meie saate lõpetame aga sportlikus tempos või spordilainelt. Täpsemalt räägime tai-boksist, mis on üha rohkem populaarsust kogumas. Tere õhtust siin stuudios and welcome. First of all, Mosa Tšatšavan. Tema on tai-boksi treener Taist. Ja Kevin Renno, tere tulemast. Te olete Tallinna tai-boksi peatreener. Tai-boksi klubi peatreener. Nii, kaks sellist tai-boksi kõrget professionaali on mul siin. Ja teie tegelikult eesmärk on ju viia tai-boks üha laiematesse massidesse. Et mitte ainult need visahingega tõelised võitlejad, keda te nii või teisiti treenite, aga laiendada seda osalejate kontingenti. Jah, täpselt, et peamine eesmärk on viia inimesteni see arusaam, et tegemist ei ole tegelikult kakluspordiga, vaid võitluskunstiga, mis on, ütleme, suurepärane rasvapõletustreening, enesekaitsetreening või lihtsalt hea aja sisustamine nii-öelda. Tegelikult on ju väga tihti jäänud ikkagi selline mulje, et tai-boks on mitte võitluskunst, aga lihtsalt suur võitlemine, kaklemine, löömine, peksmine ja väga tugevatele ja visadele hingedele mõeldud. Ja tegelikult nii ongi, aga see on professionaalsetele võistlejatele, kes tahavad nii kaugele minna. Et siis tegemist on ikkagist, võib öelda, võitlusega, mitte lihtsa võistlusega. Aga treening on siiski treening ja see sobib kõigile lastele, noortele, emadele, isadele. Ja käivadki teie trennides igas vanuses inimesed. Mosa Tšatšavan on, Kevin, teie poolt Eestisse kutsutud 3 aastat tagasi, nagu ma aru saan, jah? Mosa, so you have been here in Estonia 3 years right now. Yes. And you coach Estonian children, parents, who? Or professional athletes? Yes, everybody. Everybody? Yes. So how good they are? Kevin is good. Kevin good. Kevin is good. But ma küsisin siis Mosa käest, et keda ta treenib ja treenib tõesti igas vanuses inimesi, aga ma pole veel teada saanud, et kui hästi nad meie Eesti tavainimesed siis, kes tervisespordina tai-boksi harrastavad, kui hästi nad õpivad seda ala. Et Kevin, te võite ka siin aidata, aga võib-olla Mosa ütleb veel esialgu, et Mosa, how easy it is or is it hard to coach Estonian people as tai-boxers? No tai-boxing. Yes, no easy, but some many people know K1. Yes. Eestis, ütleme, mida meie viljeleme, ongi klassikaline tai-boks, mis on pärit Taist, kuna meil on siin tõeline professionaal kohal. Ja see on nüüd mõeldud, klassikaline tai-boks on mõeldud ja ütleme, väga paljud saavad valesti aru, et enamus klubid tegelevad Eestis siiski kickboksiga ja K1-ga, kus puudub täielikult küünarunki tehnika ja püstimaadlus ehk clinch, mis ongi nii-öelda tai-boksi eripära tegelikult. Et meie keskendumegi klassikalisele tai-boksile. Et siin, mida Mosa tahtis öelda, et Eestis on väga paljud head kickboksijad ja ka ühe nii-öelda võistlejad, aga klassikalist tai-boksi selliseid nii-öelda spetsialiste on veel vähe. Kas me siin näemegi klassikalise tai-boksi treeningut praegu videolindelt? Jah, see on, ütleme, selline näeb välja personaalne treening ja edasi jõudnute treening, kellel on üksikud tehnikad on selged ja saab harjutada nii-öelda treeneri käes on need löögipinnad siis, kus treener saab nendega teha vasturünnakuid ja sundida siis treenitavat blokkima ja keskenduma rohkem. Kas inimene, kes tahab alustada nende treeningutega, sellise sportliku vormi saavutamise nimel, kas tema peaks esialgu just tulema teie juurde personaaltreeningutele või võib kohe grupiga ühineda? Meil alustab mitu korda aastas nii-öelda baaskursused algajatele, kus me alustame täiesti nullist. Asendist, põhiblokimistehnikatest, põhilöökidest, et kui need on selged, siis saab liikuda edasi, muretseda endale varustus, teha siis nii-öelda paarilisega juba blokkimisi ja kontrarünnakuid ja aga esimesed 2-3 kuud on siiski peamine rõhk on tehnika õppimisel ja üldfüüsilise arendamisel. Nii et kui suvel alustada, siis kuskil sügiseks saab selle esimese etappi alles läbi, jah? Ja üldjuhul enamus inimesi alustavad sügisel, et me alustame sügisel. Ja te praegu pakute treeninguid Sparta spordiklubis? Tegelikult päris mitmes kohas, aga kodusaal on meil Sparta spordiklubis. Aga treeninguid toimuvad meil üle Tallinna, igas väiksemas linnas, suuremas linnas, Tallinnas isegi mitmes erinevas kohas. Ja kuivõrd Mosa, kui treeneri kaasamine on aidanud ka huvi tekitada selle tai-boksi vastu või Mosa ikkagi peamiselt professionaalide? Tõesti hindamatu väärtusega on need tema kogemused ja tehnika, mis ta on andnud mulle edasi esiteks ja pluss siis minu klubi teistele treeneritele veel, mida meie saame siis edasi anda oma õpilastele. Sellist tai-boksi tõesti õpib ainult sellise Taist pärit treeneri käe all.
Euroopa taiboks on natukene modifitseeritud, et enamus võistlus Euroopas üldse on ilma küünarnuki löökideta ja Mossa on olnud ju professionaalne sportlane, taiboksija. Mossa, you have been professional Thai boxer. Yeah. And how long you have been coaching? How long I start? Yeah, I start 7 years, 8 years now. I baby 9 years. 9 years already. I trainer. I finish 5. I trainer. Tais on Et 9 aastat tagasi lõpetas aru, mis erinevus sportlase karjääri. Kui minul on 20, nüüd ma olen 28-aastane. No mina alustasin suhteliselt hilja võrreldes taiboksijatega, kes alustavad 7-aastaselt juba. Siis kui vanalt how many siis? fights you have? Maybe 300. 300. Teil on umbes 300 profiboksi matši, minul on, ütleme, kõik kokku umbes 65-70. Ja millal teie alustasite? Mina alustasin võistlemist 16-aastaselt. Tema alustas juba 7-aastaselt, ütleme, nemad lõpetavad üldjuhul 25-26 aastasena oma profikarjääri. Et üksikud superstaarid teevad muidugi kauem kuni 30-seni ja natuke peale. Aga nende see tempo on natukene teine ja seal on haruldane, kui profi taiboksijal on alla 200 matši. Aga Eestis ja Euroopas otsid tikutulega selliseid, kellel on 200 matši. Elu koosnebki põhiliselt matšidest ja mitte põhiliselt, vaid matšist matšini. See oli ka profi taiboksija elabki treeningsaalis. Ma saan aru, et Mossal on vist praegu ikkagi plaan jääda Eestisse pikemaks ajaks elama. Et Mossa, you have plans to stay in Estonia? Yes. For longer time? You like, yeah? Yes, I like, yeah. Is it more interesting or is it better to be coach here or than in Thailand? You like more? Yes. You like it? Estonia training better than Thailand, teaching, coaching. Estonia? Yes. Drinking many. Ütleme, ja siin esiteks me võtsime ta siin väga hästi vastu, me lõime talle siin hea keskkonna, oma korter, elu, palk, sissetulek, kõik on tal olemas. Eesti inimesed on ta üldse siin väga hästi vastu võtnud, et tal on siin väga palju sõpru ja elukaaslane, kes on nüüdseks juba abikaasa. Nii et elu on seotud antud hetkel ikkagi Eestiga. So you are involved with Estonia right now. Ja väga imelikul kombel talle meeldib ka siinne kliima. See on tore. Aga teie sõnum on ikkagi see, et kutsuda inimesi üles proovima tegelemist taiboksiga. Täpselt. Ja kõik on oodatud siis? Et ei tasu suhtuda eelarvamustesse selle spordiala juures, et käib igasuguseid kuulujutte ja kindlasti on käinud meediast läbi ka selliseid inimesi, kes ei ole head reklaamid olnud sellele alale, aga tegelikult ongi vaja enda isiklikku kogemust. Tervise ja hea enesetunde huvides on siis kõik oodatud tegelema taiboksiga või vähemalt proovima seal ära. Vähemalt proovime, jah. Selle sõnumiga me täna oma Suvemiksi saate lõpetamegi. Aitäh teile kõigile vaatamast ja Suvemiks on taas eetris juba homme õhtul. Kohtumiseni!